se do mo gbe mi kodo me pipo kodo toro me kodo ye ipo nuwa mi to atongo ko di eti yi ko cheno yi wete hu nsa bo mi na ke ndo koro po wegbe ko ta wa yin le mauda gbe nu gbeto alo mauda weke o nu gbeto no mi na lewo se bo kuzu adana bododo alopade voji o mi na do po ndo le wenu mau wodo gbe o dawe o gbeto dida o edo tito tome male wuzu ajana do po wenu mau wodo gbe o dawe o echiri le enoja ko gbagbe lo no ko gbanu le bi wi ple alien pan le bi ple we jo no hu we jo yin ko kan do hu enu ochi mau da gbeto chobonu ekana da gbeto e da gbe nu gbeto nu wa mi to nu ko to wenu o novi mi to maule ajavun eyi ko bodole do bibeme o le mau da jinuku si podo aikun ma po le ablu chion gbe obiji bo me la ko degla wa do no fine dole do nu wa mi to we go me dole do pe to nu ye mau to eno bon ablu ota ndona kando pobio no kambia gbenja wa indole gbeto kana no aikun ma jiro azanu koton gbe o ete kana jo no ma o ka o da gbeto we to ada azan we to ada jinuku si kwa kuma kwa fita gbeto kana no ele o no kambia o modole gbeto e ma o da do azan aizengo gbe o jo nje ka ime wa do ablu edo aikun ma bijido azanu koton gbe ani uwe so ma bijiro ato zame o mi no eso gbe mi ta wa son tome mi ta wa nuwuli nu kan ta wa wuli mi nu mi ta wa gbafo e ma oblo ene wa yi o e dagbe to ame e inu ko pere o e teblo e dale we zizaniti loboze nu we zizano we dopo pachenu kezebo we go pachenu zan dion gbeto re dion ena gbon aikun gbanji do esana gbafo a eka sana zontome a eka o pe mo bere e gbeto wa aikun gbanji o ena do kudo nde ton maudo sileni jefo bonu fi kuku ni jefo gbeto do kudo bona gbon fi kuku do gbeto eyi wevia no tome degbo no tome gbeto fi kuku e do na bon esi kudo nde ton bo itome amo ye o mo gbeto de be ko isakwe do to pe po mavo etun enele biwi lobo ina e ka gbon aikun gbaji po won ko fo a gbere mau dole atile ni wu teme bode atile kale wu lo e pe mo ame mau dole atindo podopo eze nukwi ena no atindo popo be na gba pe o ena jibibo gba o eze deme de ma tesi ku wu kwin ale o
eblode bo eno tekpo kaka bro gba video e komla mera ho gbeze zegezugu bona do ye dai hu ho gbe mo no ton de re no je ke do kokwe mo kwin ma do ma uka igbe na bo ena o eno ko bi do nugo e no mi so kokwe yo e ma te do kwin ya ma o blobo e ku eno po vi ndonu mi so fe o eno do fe e kwin ya when eno vo wa nwa kolo no no ene mo do fe e kwin e wu hu di na ewu ne atito eno do bo eno wu mi mo ache mere ko do weli ku igbede ya weli kawe eno do bo ma wo lo ko sina pero gba ke gono di do hu ma wo tu no le gbe to na do hu do ati teme le to na do no asato mo ajo fifa ye di le no yi gbo ediyan do hu we a alo na do du sise to we a alo na do me na kito we a mo wo tu no le mi do hu to enele bo ene o dada yi ye kablo enele bi kwi gudo yo di ewe nudo ba to kwidi le wa bando lo bodole atie sawe no enele o atin sa no san me kunyo ete wa je le jo kwikwi e gbe to do gudo ton bona gbondo home bona to mote ono gbe o jo mo nkan ton ewe atino de ton do keze bo zame ono de jo gble o ton mi mo ache ma vo eyan nui bonu yun e to gbe me fito debu si uyan nui so e ya ene o e ma dia dio ma ublo kanlile tomato ya ageji to ya eno zombo jo me ya e blo bi wi no gbo mo bi benu ma udole ni du kanlile ya amo e wa do ni duro gwedende e blo dole edo etunda idole gbe to na do kudo nu mo nkan ton leton be wa na gbe lo bre e we so e da ye but e ka da nu mo nkan ton le o e da nu ene le bodole ye ni gbakun lo to mewe a do akeji we a do jo mewe a eni gbakun bo supo bonu mi do kudo to na mi do kudo to mi ma yan lo to na o mi ò lè ma o yan gbon mi mo lè ma o eyan gbon e ka do mo cho medele no po dido edole ma wo e ku ti o me kai ma wo aji bono hu tenu ma o me chele mi na do ndo po egbe me ko chele no do bo nse dole nu ku me de do boda amasian me de ko no nu ku me mo nkan ton lo no nuo betomo azan do po e no goye ma u de ya e no no nu enele lo no se o ai ka mi to dam lo na nu ku mi to dam lo na mo te o be ko mi to ro go mi to mele ba e no de u bono lo dido e yo asokle asuo e we so fecha bono cambio asi odole nu ku mi to mi anji vele e po pereti e gleno ko wa ene onu ku e ko mi apo egbopo ene o anatun sare dion mi la tite bo mo ma o awon ije don bonole e ma ko de apo ko de po akana wa mo afita inu afikon gboko ya so egbe to so mo lo fun e san